Sani makin menter-menter kios jadi atur titiang pemaripurna saking Sekedruna Pamuka Banjar Kedaton. Inggih punika mapuisi Bali sane memuda tontonan lan tuntunan. Sane kebakti oleh Niketut Mary Chandrawati, putri saking Imade Musnawan lan Niketut Reni. Nalar pun prestasi juara 1 puisi tingkat provinsi, tur juara 2 kekawin tingkat provinsi. Nalar kairing oleh musik kolaborasi saking Sekedruna Banjar Kedaton. Anjir Durusan.
Imade swasta tontonan lan tuntunan iku nganut agama ita ninut ilah agama ngembang lelampahan si delabde ngawen tenang tontonan tontonan tan turunan tontonan tan kadunan untungan masa kayu gebiar marah kalau manusia kerapuk kalah ribut marah setata nafas kadi jumpa murka kadi dasa muka durjana kadi duryana Syora kadi dareng guna krura kadi sakula brahma kadi kepasilan dinamian wanita tontonan panitunan tansirunan mulasi suka padidian para jana sama nonton waktu beragadakan sayang paling sankaruan Lacur tipya manu amade dada
Sirake pranyanyi jadi titian cager wehe sayuban anak jantung susunan sanggawrat limpio ketatuan lali rengsangkan parah bedo sesampune pulih tegakkan pamuput panjang lelo kaleleran kadipadi katempuh merana pitik kelangan penginan Melebihkan diri yang masuk ke hati kita